Kenapa? Indera penciuman kami itu lebih tajam dari mata kami. Kenapa? Karena kami tinggal di hutan. Ini contohnya. Tergeletak adik saya. Tertutup itu matanya. Kita bungkus pakai kain bersap-sap kayak gini. Tuh, mengepul mulai. Ya, pertanda dia mau datang. Kita tutup. Ya. Kalau Bapak nggak percaya, lihat. Biasanya kalau kami main di lapangan atau stadion, dalam keadaan adik mata tertutup, kita sediakan kendaraan. Pakai mobil, pakai sepeda motor, atau sepeda dayung. Belok-belok pakai rintangan, nggak nabrak, nggak jatuh, biasa. Kenapa? Indera penciuman kami yang tajam. Kalau nggak percaya baik, kurang yakin, mari kita undang dulu.